buat ayah sama ibu. Sehat-sehat terus. Aku tahu banyak yang mencaci kalian, banyak yang menghina kalian, bahkan saudara kalian sendiri di saat kalian susah tidak mau membantu kalian. Ingatlah perkataan anakmu ini. Suatu saat nanti anak-anakmu akan membungkam seluruh mulut manusia-manusia sampah yang telah menghinamu. Jangan berhenti berjuang demi anak-anakmu. Aku tahu kalau kalian itu lelah, capek kerja terus. Buat orang tua yang lain juga, jangan pantang menyerah untuk menghidupi anak-anak kalian. Karena suatu saat nanti, percayalah, anak-anak kalian itu yang akan mengangkat derajat kalian, yang akan membungkam mulut-mulut sampah yang telah merendahkan kalian. Untuk anak-anak yang lain yang orang tuanya masih lengkap, jangan pernah menyakiti hati kedua orang tua kalian. Karena saya tahu kalau ditinggal kedua orang tua itu rasanya sakit banget. Terima kasih untuk kedua orang tua saya. Ingatlah suatu saat nanti anakmu ini yang sering disepelekan oleh orang-orang, yang sering dicaci oleh orang-orang akan membungkam mulut mereka. Percayalah, aku berjanji di sini di depan orang-orang banyak. Suatu saat nanti akan aku buktikan perjuangan kalian itu tidak sia-sia. Akan kubungkam mulut saudara-saudaramu yang telah menghinamu, ayah, ibu. Ya,